Добры дзень, шаноўныя сябры, добры дзень, шаноўнае спадарства. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка, і я, Вячаслаў Сіўчык. Мы крыху мяняем фармат. Я прапаную сёння падзеі за 8 дзён, з 21 по 28 верасня. І гэта наступныя 5 падзеяў. 25 верасня адкрыццё Польшчы мяжы з Беларусю. Другая падзея. 23-29 верасня агульнапалітычныя дэбаты 80-й сесіі Генеральнай Асамблеі ААН і 25-26 верасня візіт Лукашэнкі ў Маскву. 26 верасня напад в Празе на чэшскага генерала Рамана Гідзьга. 28 верасня парламенцкія выбары в Малдове. І апошняе, 25, 21 верасня дзень нараджэння Віктара Івашкевіча, 25 верасня дзень нараджэння Алеся Бяляцкага, 28 верасня 4 гады, як забілі Андрэя Зельцера. Ну, для беларусаў, натуральна, галоўная навіна была тое, што в гадзіну ночы 25 верасня было адкрыццё памежных пераходаў з польскага боку. Такім чынам закончылася блакада, якая была абвешчана з 12 верасня, калі распачаліся вось гэтыя незаконныя расійска-лукашэнкаўскія вучэння Захад 25. Справа вельмі сур'ёзная, таму я мушу сказаць пра гэта некалькі слоў, бо, натуральна, гэта рашэнне польскага ўрада, яна закранула практычна ўсіх беларусаў. І вось гэтая магчымасць закрыць мяжу — это сапраўды магутная зброя супраць мілітарысцкіх планаў і Лукашэнкі, і Масквы. Але ж хацеў бы нагадаць, што беларуская апазіцыя заўсёды выступала супраць правядзення вучэнняў Захад. На вялікі жаль, зноў забыліся пра лідера беларускай апазіцыі Міколу Статкевіча. Ён асабіста атрымліваў незаконныя выракі неаднойчы, таму што выводзілі мы людзей на пратэсты. Асабліва ніхто нас тады не падтрымліваў. Ну а зараз пра Міколу чарговы раз спрабуюць забыцца. Я все-таки не до конца разумею матывацыю польскага ўрада. Здаецца, лагічна прадэманстраваць Маскве і Лукашэнку, што Польша гатова да супраціва, і што вось гэтыя небяспечныя манёвры, которые ведуцца уже на працягу дзесяцігоддзяў, это не просто так. Але ж адразу узнікае пытанне, чаму не закрыта была мяжа з Калінінградскай обласці Расійскай Федэрацыі, дзе таксама праводзілись гэтыя манёвры Захад 2025. Атрымалась вельмі такая парадаксальная сітуацыя, што грамадзяне Беларусі траплялі в Польшу праз Расію. Таксама пэўны анекдатычны момант ёсць, таму што напярэдадні закрыцця мяжы была атака дронов. Это явно гибридная война России супраць Европы, супраць Польшчы. І тут нават лукашэнкаўскі генштаб дапамагае палякам. Але ж мяжу закрылі, хоць прадэманстравалі, што вось гэтыя манёвры, так, это ёсць рэчы небяспечныя для всего кантынента, хоць такім фармаце. Але ж пасля таго, як манёвры закрыліся, то матывацыя зноў-такі амаль што не была з боку Варшавы. Закрыта мяжа — і закрыта. Лукашэнкаўскі ўрад адразу взял закладнікі дзесьці 1500 польскіх перавозчыкаў, якія апынуліся на беларускім баку, на беларускай тэрыторыі. Пайшлі візіты кітайскіх афіцыйных дэлегацый в Варшаву і в Менск. Не ведаю, да чаго яны дамовіліся, але ж хацеў бы сказаць яшчэ наступнае. В нацыянальных інтарэсах беларусаў, каб не было трэцяй сусветнай вайны. Тое ж самае тычыцца палякаў. У нацыянальных інтарэсаў беларусаў, каб калі трэцяя сусветная вайна была, каб не нашая тэрыторыя была асноўнай вайсковай аперацыйнай зонай, як было пры першых двух сусветных войнах. Тое ж тычыцца і палякаў. Таму. Конечно, я ценю то, что был продемонстрованы механизм супраць мілітарных планаў Москвы. Таму нацыянальныя інтарэсы патрабуюць улічваць яшчэ такі факт, што ў свеце зараз адбываецца барацьба за гегемонію. Ясна, Злучаныя Штаты Амерыкі, ясна, Кітай, але ж есть яшчэ Еўразвяз. І вельмі б не хацелася, каб Вашынгтон, Пекін і Брюссель, яны вырашалі нейкія свае праблемы на территориях, где живут белорусы. Бо это может быть просто страшной катастрофой. Вельмі шкада, што вось тыя дні, которые былі пасля заканчэння вельмі небяспечных вучэнняў «Захад 2025», не былі выкарыстаны Варшавай, каб не сказаць па прозвішчах пра беларускіх палітвязняў. Натуральна, трэба было сказаць пра лідера беларускай апазіцыі Міколу Статкевіча і пра нобелевского лаўрэата Алеся Бяляцкага, і пра беларускіх палякаў, пачынае з Анджея Пачобата і заканчивая всеми грамадзянамі Польшы і актывістамі беларускімі палякамі, якія сёння знаходзяцца незаконна в лукашэнкаўскіх вязніцах. Может быть, калі б гэтыя прозвішчы былі агучаны, то больш лагічнай выглядала бы і пазіцыя Варшавы. А так атрымалася палітычная камбінацыя, пра якую могуць казаць: «Так што гэта было?» Складаны працэс. І вельмі спадзяюся, што все-таки Варшава не будет рабіць тых памылак, якія яна рабіла раней з рэжымам Лукашенко. В межах глобальной гибридной войны, которую вядзе Россия з Захадам, месца Лукашэнкі давно вядомае, і тут вельмі цяжка памыліцца. Не хацелася, каб зноў памыліліся. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, калі ласка, падтрымайце мой YouTube канал. Калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць, лайкайце, пішыце каментары і, калі можна, акажыце фінансавую дапамогу, што можна зрабіць па першай спасылцы под гэтым відэа. Будзьма разам, свой да свайго па свае. 23-29 верасня агульнапалітычныя дэбаты 80-й сесіі Генеральнай Асамблеі ААН і 25-26 верасня візіт Лукашэнкі ў Маскву. Першае, што хацела падкрэсліць, я вельмі удзячны прэзідэнту Польшы Навроцкаму, які сказаў пра Беларусь, вельмі слушна сказаў сваёй прамове, сказаў пра правы чалавека в Беларусі. Гэта вельмі важна, бо практычна не то, што правы чалавека в Беларусі, а нават все беларускія палітвязні практычна кінутыя. Сітуацыя там катастрафічная, бо той тэрор і палітычныя рэпрэсіі, которые праводіць лукашэнкаўская банда уже больш 5 гадоў, пра гэта наогул вельмі мала кажуць. Мы дакацілись до того, што уже ніхто нават і не хоча ведаць, колькі сёння беларускіх палітвязняў в турмах, колькі гэта: 4 тысячи, 5 тысяч, 6 тысяч. У нас зніклі нейкія іншыя праблемы. Таму вельмі важнае, калі ўзгадванне, прычым такое пазітыўнае, гучыць з такіх высокіх трыбунаў. Таксама адмеціў бы тое, што згадваў Беларусь і прэзідэнт Польшы Зеленскі, але ж ён згадваў ее в негатыўным ключы, таму што мае дастаткова вялікі досвед супрацы Лукашэнкам, і для него Беларусь — это Лукашенко. Ён казаў пра Беларусь, Грузію в якасці ілюстрацыі да будучых малдоўскіх выбарах. Зневажлівасць да Грузіі адразу выклікала шквал крытыкі в Тбілісі. Практычна адказаў дастаткова недыпламатычна лідер парламенцкай большасці «Грузінскай мары». Он просто параіў Зеленскому прамыць рот пасля такіх словаў. Ну а пра Беларусь, ну, уже все ж таксама даўным-даўно заўважылі, што нашы нацыянальныя інтарэсы няма просто каму адстойваць. Бо был вельмі цікавы выступ. На сесіі і міністра замежных спраў Лукашэнкі Рыжанкова. Ён был такой, скажем, глобальный. Меня ўразіла некалькі момантаў з гэтага выступа, бо нахабства гэтых халуёў Лукашэнкі вельмі вялікае. Ён казаў не больш, не менш, як ад імя глобальнай большасці, прыпісаўшы Беларусь да ўсіх краінаў, якія не належаць да заходняй цывілізацыі, ну, или шмат спасылался на савецкі досвед, вось, што Захад вінават у тым, што адбываецца, і гэтак далей. Вот мы ёсць такая глобальная большасць. Абсалютна Европа ёсць Европа, Беларусь в Европе. І банда Лукашэнкі, калі браць тыя же дэмаграфічныя параметры, тую ж дэпапуляцыю, которая есть в Беларуси, то яна не сильно адрозніваецца от того, что робіцца якраз в развитом глобальном свете. И, может быть, это одна з прычын, чаму Лукашенко так долго знаходзіцца пры ўладзе. Параўноўваць, напрыклад, той же глобальны поўдзень, дзе да этого часу нараджальнасць вельмі высокая, дзе вельмі шмат моладзі, дзе няма таких вот пустых землях, як в Беларусі, это просто немагчыма. Ну і, конечно, вельмі вялікі цынізм, калі вось гэтая банда, якая мае ГБшны генезис, спрабует прикрыться Другой сусветнай войной. Я хотел бы нагадаць, что сапраўды беларусы — это нацыя пераможцаў, але што вось гэтая гэбня — это толькі заградотряды, это толькі спаленне беларускіх вёсак, бо яны таксама зверствовали, як нацысты. І гэта не ёсць справа толькі памяці, пра якую ён таксама спрабаваў нешта лепетаць, не только нашай гісторыі. Практычна на наших вачох всего 10 гадоў тому назад немцы і аўстрыйцы даюць грошы на тое, каб адбудаваць мемарыяльны комплекс Трасцянцы, бо это один з самых вялікіх канцлагероў Третьего рейха. Натуральна, гэтыя грошы лукашэнкаўская банда бярэ, яны робяць за еўрапейскія грошы мемарыал, але ж там удалося паставіць крыж памяці кіраўніку антинацистского супраціва ксяндзу Винсента Годлевского, бо нацисты его расстреляли 24 снежня 42 года. Это гістарычны факт. І гэтыя ГБшныя нелюдзі выдергивают крыж, бо яны, як іхні папярэднікі, не людзі і ненавидят хрысціянства, як шмат хто і на Захадзе цяпер. Вось, бо яны з'яўляюцца не толькі спадкаемцамі крывавого камунізма. Я хотел бы нагадаць лукашэнкаўскаму міністру слова его гаспадара, што не все кепскае звязана с Адольфом Гітлером. І гэтыя словы старого уже злачынца, крымінальніка Лукашэнкі былі абсалютна невыпадковыя. Бо ён глядзіць на того же Гітлера яшчэ як на свайго падзельніка, бо і Гітлер знішчаў беларускі народ. І зараз і Лукашенко, і все его халуі знішчаюць беларускі народ. Таму вот гэтай патэтычнай размовы, што мы разам з Афрыкай і Азіяй, нас вельмі шмат, за намі Москва і Пекін, яны насамрэч з'яўляюцца толькі вельмі небяспечнымі тэзамі, бо Европа сёння перед ваенным стане. І не трэба думаць міністрам, што для іх ніколі не наступіць адказнасць. Беларускі народ сёння паняволены, але ж ён жывы. І калісьці все будзе так, як трэба беларускаму народу, а не бандзе Лукашэнкі. Але ж покуль сам Лукашенко в тыя дні наведал Москву, это был рабочий визит, вельмі небяспечны для Беларусі, таму што ён там прынял удзел в атомном форуме, паціснуў руку Пашыняну, ведаеце, што там Пашынян казаў, што ніколі не пацісне руку, бачыце, паціснуў. Вось, бо гэта палітыка. І меў пяцігадзінную сустрэчу закрытую з яшчэ адным злачынцам Владимиром Путиным. Заўсёды это вельмі трывожна. Агучана было дастаткова сур'ёзныя рэчы о будаўніцтве магчымам. другой атомной электростанции в Беларуси, з разліку на тое, што будуць купляць якраз украінскія рэгіёны, які сёння пад расійскай акупацыяй, электрычнасць. Вельмі небяспечны праект вось, для всей Европы, не только для Беларусі. І таксама вельмі насцярожыла тое, што Лукашенко бахваліўся тым, што ён прывез нейкую інфармацыю ледзь не ад Трампа, есть хорошие прапановы па спыненню вайны ва Украіне. Я за тое, каб вайна ў Украіне была спынена і каб былі дэакупаваны все тэрыторыі Украіны, як патрабуе міжнароднае права. Але ж тое, што чарговы раз гэты уже стары, сто разоў названы апошнім диктатор Европы, оказывается нейкай такой патрэбнай рэччу і для Захада, это дастаткова жахліва. Потому что, ну, сем разоў уже бачылі, як перегортваліся старонкі і як бандит Лукашенко, здзейсніўшы крымінальныя злачынства, выкручваўся. Але ж цяпер вельмі балюча, таму што сотні тысяч беларусаў выгнаны з Беларусі гэтай бандай, таму што тысячы палітвязняў сёння за кратамі, а праз палітычныя справы прагналі ўжо десяткі тысяч беларусаў. А тут, бачыце, у нас Лукашенко, які тыпу у нас голуб мира, мир во всем мире. Страшная рэч імперская Москва і жахлівыя злачынства і самого Лукашэнкі, і все его банды, таму што ён прыйшоў калі да ўлады, і цяпер ён з'яўляецца звычайным расійскім імперыялістам. І, на вялікі жаль, уже в наступным годзе будет вельмі сумны юбілей, таму што будзе уже по 50 гадоў тым грамадзянам Беларусі, которые ни одного раза в сваім жыцці не мелі нават шанса прагаласаваць, бо да ўлады в 94 годзе дарвалася вось гэтая хевра. І тыя, хто был маладзей летом 94 года 18 гадоў, в наступным годзе яны будуць святкаваць уже свае 50-гадовыя юбілеі. Практычна жыццё прайшло, але ж у них ні разу не было самого галоўнага права для любого народа выбирать уладу, а Лукашенко катается в Москву. 26 верасня, в пятницу, поздно вечером, недзе в Празе ножом был цяжка паранены генерал Роман Гітьха. Была пасля аперацыя, інфармацыі вельмі мала. Вядома толькі, што чалавек, які на яго напал, па словах генерала, ён был ему невядомы. Гэты генерал мае 47 гадоў, акрамя такого прозвішча, як цяжка транслітараваць на розныя мовы, бо, напрыклад, СМІ Украіны я бачыў напісанне яго прозвішча аж в трох варыянтах, хаця мовы, здаецца, блізкія славянскія. Вось. Ему 47 гадоў, мне спадабались его интервью, которое я прочитал уже после этого инцидента, які он давал там год-два тому назад. И он паслядоўна выступае супраць імперыі зла России, вось, адказвае за дроны, новые технологии, то есть займает вельмі важную пасаду. І вот теперь будем глядзець, якая інфармацыя пойдзе по гэтай справе, потому что у нас наогул свеце зараз все вельмі цяжка з інфармацыяй. Нагадаю, что савецкія, расійскія спецслужбы, яны 100 гадоў ужо займаюцца тэрарызмамі по всему свету. Таких дзеянняў вельмі было шмат, і тут, конечно, ёсць все магчымасці ці справакаваць такую сітуацыю, ці самім зрабіць, каб все-таки трапіў чэшскі генерал в шпіталь, ему рабілі аперацыю. Будут даваць пра гэтую інфармацыю ці не будут даваць, я не ведаю, таму што нават, здаецца, элементарную інфармацыю, якая цікава, ну, просто выпадкова даведаешься. Літаральна учора я выпадкова прачытаў, што, оказывается, что забойца маладзёвого консервативного лидера, который был застрелены падчас дебатаў, Кирка, оказывается, что зараз дапытваюць его партнера. И жил ён. з трансгендернай жанчынай. Вельмі важная інфармацыя, потому что хотел бы нагадаць, что свет вельмі сильно змянился. І гэта інфармацыя таксама дае падставы людзям разумець, чаму забіваюць людзей в 21 стагоддзі, потому что есть токсичная идеология, где абсолютно не важно все астатняе, акрамя іхняй идеологии, як это было і у бальшавікоў, і у нацыстаў. І таму, бачыце, забіваюць. І што страшна, я ж казаў пра вось гэтых двух маладых дзяўчат з Украіны, якія былі забіты в ЗША і в Нямеччыне, што да таго, як вмешаліся персанальна Дональд Трамп, прэзідэнт ЗША в амерыканскім выпадку, і Альтэрнатыўная Германія в нямецкам, інфармацыю просто не давалі. Абарвана маладое жыццё, прыгожыя дзяўчаты, іх забілі, і все. В Нямеччыне нават не хацелі збуджаць крымінальную справу. Такі у нас зніклі уже страшныя рэчы і з інфармацыі, хаця такого быць просто не павінна, асабліва улічваючы, што нам кажуць, што у нас нейкія есть феміністы і феміністкі, феміністычныя рухі. Да няма ніякіх феміністак. Это все дадаткі да трансгендеров и гомосексуалистов, и все это в межах просто поломать вот тую палітычную машину, якая была прынесена з Захаду всеми вот гэтымі вялікімі рэвалюцыямі, пра якія мы чыталі в школе, правы чалавека і гэтак далей. Таму будзем чакаць, якую інфармацыю дадуць па інцыдэнту в Празе, асабліва улічваючы, што праз тыдзень на гэтых выходных, в нядзелю, в Чехії адбудуцца вельмі важныя парламенцкія выбары. Справа ў тым, што варванне Расіі ва Ўкраіну, она практычна, ну, не разбурыла, але ж вельмі зашкодзіла Вышэградскай групе. Гэта чатыры краіны: Польша, Венгрия, Словакія і Чехія. Таму што спачатку Венгрия была адна, якая займала пазіцыю антиукраінскую. Теперь гэта уже і Словакія, в пэўнай ступені можна казаць в ракурсе, что Зеленский — это не Украина, а просто президент Украины. Это можно казаць и про Польшу, тут вельмі моцныя падзвіжкі пошли. І хутчэй за ўсё, в Чехії таксама зменіцца ўлада і будуць іншыя адносіны да Украіны, чым былі раней. Гэта все-таки дазваляе скансалідаваць гэту вельмі важную групу краіну. Яна вызначальная для Европы. І магчыма, што будзе нейкі дадзены імпульс і вельмі важнай ініцыятыве Трохмор'я. Это Адрыятычнае, Балтыйскае, Чорнае море, это краіны Европы, якія былі пад камуністычным панаваннем, которые ведаюць, што такое бальшавікі. І магчыма, што ўзнікне нейкая палітычная альтэрнатыва, в тым ліку і для беларусаў, бо мы еўрапейцы. А покуль, бачыце, ледзь не забілі чэшскага генерала в сталіцы Чехії. 28 верасня, ў нядзелю, адбыліся парламенцкія выбары в Молдове. Чым я хочу павіншаваць малдовскі народ, всіх грамадзян Рэспублікі Молдова. Бо беларусы, яны пазбаўлены даўно права выбіраць улады, мы можам только зайздросціць. Выбары былі вельмі цяжкія. Прэзідэнт Молдовы Майя Санду казала про тое, што Расія кінула на гэтыя выбары, на подкуп выбаршчыкаў, на стварэнне пэўных інфраструктур і схемаў каля 1% ад валавага ўнутранняга прадукта Молдовы. Молдова не надта багатая, як вы ведаеце, не надта заможная краіна. І тут, нягледзячы на расійскі ціск, нягледзячы на всю працу спецслужбаў расійскіх, просто ошеломляльная перамога праеўрапейскіх сілаў. Пасля гэтых выбараў дакладна можна сказаць, што шлях Молдовы в Европу будет працягвацца. Гэта вялікая перамога і асабіста прэзідэнта Майи Санду, которая была зусім недавно абрана на другі тэрмін, таксама в такіх драматычных выбараў. А гэтыя выбары, яны аказаліся па лічбах дастаткова лёгкімі, таму што только першыя вынікі давалі перавагу. апазіцыйнаму прарасійскаму блоку, які складаўся з былых камуністаў, сацыялістаў, мішэннікі, чыннікі, былыя прэзідэнты Малдовы. Это былі сельскія раёны, где не так шмат людзей жыве, але ж калі пашлі дадзеныя з Кішынёва, з цэнтральнай Малдовы і асабліва з замежжа, аказалася, што партія ўлады яна атрымлівае больш 50% голосов выбаршчыкаў. То есть она может сфармаваць урад самастойна, без всяких союзников. Прарасійскія сілы атрымалі значна менш, чым все думалі. Таму што галоўны блок атрымаў крыху менш 25%, было створана яшчэ блок «Альтэрнатыва» пад гэтыя выбары, ён нават 8% не набраў. І таксама, хутчэй за ўсё, в парламент прайшлі две палітычныя партыі. Гэта «Наша партія», ёсць там такі экзальтаваны палітик Усаты, не до конца разумею, што за гэтай экзальтаванасцю стаіць, але ж у него не шмат будет мандатаў. І вельмі цікавы момант: прайшла партыя, ніхто не чакаў у Малдове, што она пройдзе, все казалі, што гэтыя палітыкі наберут там 1%, ну 2% максимум, они набрали больше 5, и они будут в парламенте. Это партия ППДА, в перекладе «Демократия дома». І гэтая партыя вельмі цікавая. Яна мае сваім партнёрам ультраправых в Румыніі Сіміноні, который удзельнічал в апошніх прэзідэнцкіх выбарах в Румыніі. В тым ліку былі сумесныя паездкі да адміністрацыі Трампа в Вашынгтон по румынскім сувязям. І ёсць яшчэ одна такая асаблівасць выбараў в Молдове. Все ведаюць, што створана Масквой сетка по подкупу выбаршчыкаў, там дастаткова шмат выбаршчыкаў за грошы скупленая. І невядома, за каго яны галасавалі. І вот я не здзіўлюся, што яны атрымалі з Масквы загад, это было дастаткова лагічна в пэўнай ступені, галасаваць менавіта за эту апошнюю партыю як партнёра ультраправых Румыніі. Это яшчэ звязана з тым, што і в Румыніі будуць яшчэ вельмі такія цяжкія часы, бо Брюссель будет выкручивать румынам руки наконт аднаполых шлюбаў. Я хотел бы нагадаць, што і грамадства катэгарычна супраць, і царква, но это Брюссель не хвалюет, у них своя правда. Вось яны это будут штурхаць, там палітыкі панабяцалі, што гэтага не будзе. Дастаткова моцныя і правыя, і ультраправыя, звязаныя з Масквой. Таму там просто может быть выбух, асабліва улічваючы, якія выбары адбывались в Румыніі раней. Москва таксама зараз гонит вельмі такі вялікі шквал інфармацыі пра парушэнне на выбарах в Молдове. Я б тут адказаў такім чынам, вельмі проста і ясна. Бачна, што кардынальных парушэнняў не было. Натуральна, нейкія парушэнні былі, там перекрыты былі масты з Прыднястроўя, было менш, чым раней, выбарчых участках, каб грамадзяне Малдовы, якія жывуць в Прыднястроўі, там больш 300 тысяч, атрымалі пашпарты Рэспублікі Малдовы. Вось. Была скарочана колькасць участкаў для іх, менш прагаласавала. Ты зразумела, чаму все адбывалася. Конечно, это нарушение демократии, бо демократия — гэта яшчэ і працэдура. Не до конца я ўпэўнены в дакладнасці дзеянняў па зняццю партіі на гэтых выбараў. Але калі б в Молдове адбыўся рэванш, то была б страшная трагедія, як показывает досвед лукашэнкаўскага режима, цалкам магчыма, что в наш уже жорсткі час передвоенный, то это могли быть нават і апошнія выборы, не гледзячы на тое, што дастаткова магутныя там еўрапейскія палітычныя сілы і Европа дастаткова сур'ёзна Малдовай займалася. Я хотел бы нагадаць, што перед выборами туды прыязджалі прэзідэнты розных краінаў, в тым ліку прэзідэнт Францыі. Таму віншую всю Европу з перамогай праеўрапейскіх партий в Молдове. Что еще вельмі цікава, что в этом парламенте монополизм улады ёсць, потому что она адзіная праеўрапейская партия, все астатнія маюць крыху іншыя адценкі, частка варожых нават нацыянальным інтарэсам дзяржавы. Але ж все равно віншую з перамогай, бо все равно выборы — это вельмі цяжка заўсёды. Асабліва в наш час гібридных войнаў. Свой да свайго па свае. Сябры, беларусы Варшавы, запрашаю 5 кастрычніка у нядзелю а 14 гадзіне да помніка Каперніка на традыцыйную акцыю беларусаў Варшавы. Свой да свайго па сваё. Апошняя падзея, это звязана уже з датамі. 21 верасня — гэта дзень нараджэння Віктара Івашкевіча. Ему магло быць ужо 66 гадоў. Вельмі светлы чалавек, сапраўдны беларус, сапраўдны беларускі нацыяналіст, адзін з лідераў не толькі маладзёвых суполак пачатку нацыянального вызвольного руху уже нашего часу, але ж адзін з лідераў Беларускага народнага фронта, Рабочего саюзу, чалавек, які арганізаваў вельмі шмат што ў сваім жыцці. Это і акцыі, про которые все ведаюць, Беларускага народнага фронта, гэта і структуры, суполкі, правядзенне розных захадаў. Зрабіў он вельмі шмат і ў БНФ, і пасля, калі сышоў з кіраўніцтва гэтай арганізацыі в 95 годзе. І для меня вельмі яшчэ важна то, што Віктор, ён заўсёды падкрэсліваў тое, што он беларускі нацыяналіст. Прыгадайце гэтага вельмі светлого чалавека, я не смог быць на его пахаванні, он пахаваны на паўночных могілках. Вось, уже пасля, калі мне удалось вернуться в Беларусь, я ушанаваў его памяць, приехал на его могилу. Але ж, конечно, вельмі і вельмі патрэбны был зараз Беларусі, бо Івашкевіча вельмі не хапае. Але ж зрабіў он для Беларусі вельмі шмат. Памятайце пра гэта, беларусы. Вечная памяць. Вельмі добра ведал Віктор Івашкевич, сённяшні палітвязень, лаўрэат нобелевскі, вядомы в сусвеце праваабаронца, грамадскі дзеяч Алесь Беляцкі. Это одна хваля, это лидеры конца 80-х маладзёвых нефармальных структураў. Алесь тады был лідарам тутэйшых аб'яднання беларускіх літаратараў. Яны цудоўна друг друга ведалі. Калі Алесь знаходзіўся в турме, якраз Віктора не стала. Калі была сустрэча ў Варшаве з Алесем Беляцкім, я якраз ему задавал пытанне, дзе згадваў і Віктора Івашкевіча. І вельмі хачу, каб у меня была магчымасць і зараз паразмаўляць з Алесем. Асабліва улічваючы, што это ўжо зусім не першы дзень народзінаў, які ён праводзіць в турме, куды незаконна его кінула лукашэнкаўская банда. І трымае, нягледзячы на тое, што прасцей было б, мне здаецца, каб Алесь Беляцкі не знаходзіўся за кратамі. Бо его прысуд в 10 гадоў праваабаронцу, которого ведаюць в свеце, это просто чарговы акт вар'яцтва вот гэтай ГБшной лукашенковской банды. Это абсолютно все незаконно и неправильно. А с правами человека в Беларуси зараз все жахліва, бо такого террора и таких репрессий, як в Беларуси, в Европе не было минимум 50 гадоў. Нас сапраўды вогнали в сталінскія часы. Але все роўна прыгадаем аднаго з самых вядомых беларускіх палітвязняў і вельмі спадзяемся, што Алесь Беляцкі выйдзе на свабоду, бо беларусам вельмі патрэбна воля. Жыве Беларусь! Таксама на тыдні был юбілей, я не адзначыў, 101 гадавіна з дня народзінаў Артура Вольского. Это не только вядомы беларускі пісьменнік і бацька вядомого спевака Леона Вольского, это яшчэ і адзін з дзеячаў Беларускага народнага фронта, сябра Сойма. Сойме он был разам і з Івашкевічам, і з Беляцкім. Ось, таксама вельмі светлы чалавек, які шмат што зрабіў. Але ж на тыдні быў яшчэ адзін такі трагічны дзень. Гэта уже неделя 28 верасня, і уже 4 гады, як забіты быў Андрей Зельцер. Я адразу, калі только это здарылася, у меня была такая версия, что ГБшники сами друг друга перестреляли, бо натуральна все, что здарылось там в кватэры 4 гады тому назад, мы до гэтага не ведаем. Але ж мы цудоўна разумеем, што забойство Андрея Зельцера — это яшчэ одно злачынства вот менавіта гэтага нялюдскага лукашызма. І злачынства гэта працягваецца і сёння, тому што вдава Андрея, яна невядома дзе знаходзіцца, лёс яе быў абсалютна трагічны. Вось хто з яе сидзел, распавядалі, што сапраўды ей вельмі дасталося. Пасля яе перавозілі ў Навінкі, і не ведаю, чым гэта закончылася. І, конечно, вельмі страшна, што пра гэтую крывавую дату вельмі мала інфармацыі. Это якраз паказвае, в якім страшным глобальным свеце сёння прыходзіцца жыць беларусам. Так вось, няхай ворагі не маюць ілюзій. Мы не забыліся, мы памятаем. І калісьці все роўна прыйдзе справядлівасць. А справядлівасць в Беларуси — это помста. Потому что все люди маюць права абараняць сваё жыццё і сваю бацькаўшчыну. І, прыгадваючы забітага Андрея Зельцера, абавязкова, беларусы, памятайце, што забойцы рана ці позна адкажуць перад беларускім законам, як бы цяжка не было сёння. Светлая памяць Андрею, вечная памяць всім ахвярам лукашэнкаўскай дыктатуры. Жыве Беларусь!